Attengani sor gurinei aro hoito sulur obo. Aro hakkon boji thebong ami. Ecche program-an almost sej oi gelegoi. Bhogoban Samma Sambuddhor hoda hakkon suni sanai ami pani dhalibong. Babukko mabo dagi ibot iye agon dene nahi? Oho. Bekkun ama iye agon. Ecche 12 tarik January mas 2022 Ingreji. Digoli bagot ecche amar bege siniye amar Deban babu dagi gorot. Tar gom puo saba nadin pudinune bekkune milinei organize gocche ecche ei punyo holabot. Songhodan, osto poriskar, Buddho murti, ajar batti, siyong dan, koto kisu dan goranar pore ikkunu hakkon Buddho dhormo hoda sunona. Bhogoban Samma Sambuddho desonani ejo bhabona sitto loi srobon guri. Buddho amolot jokke jokke dhormo desona sunidak Buddho idu sutrogun porile ami pede. Omuk sutrobo desonar poredi idukko bhante bile orhot oyon, idukko dayok bile margo phol peyon, iyani oi. Tara hingiri sunonde, dhormo desona Buddho dhormor songho sidu eto gobhir sroddha thakiye, ekkore ekagrota sroddha sitto loi. Indi onitto dukkho onattare aro realize gurinei guri mui je ibot dhormo desona boji agong. Ibot boide boide ek ek nijejor moddhe mor je ekkan ekkan poran jal loide dokke ami. Ek ek nijejor ek ek sogo polobor moddhe amar ayugun home, sob somoi onitto je bodole. Ei dhoronor onitto dorson gurinei guri Buddho dhormor songhore sroddha sunonde tara. Sunde sunde ago jonomot jarar ektal parami elo, sedokke manuj boide boide dhormo desona sunode sunode. Mane dhormo desona mane nibir guri sunona, Buddho dhormor songho idu somorpon bhab, sroddha bhab poi, bhokti bhab poi. Ei seni gotte gotte boide margo phol lab goronde. Ago jibonot jara ektal muktitte ham gocchon, 10 paramire puriyon. Ecche program-an eto dol, eto monot pore mor. Maj di maj agedi sombhoboto tene sima hodai more contact gocchon. Babukko mabo dagi honna honna tara bhei bhogine bojine boji ba hoda hone hoi ekkan temmang gocchonde. O, muiyo do ei no parong, Tripurattun aba jaba ghor giritti tararo. O, bhei bhogine milinei mili baba dagi gorot ekkan bhante songhore siyongo pang gurinei guri ekkan program gora o, baba dagi baji thagode aro songhodan baba dagiyo punyo pan para. Iben olode gecche gecche Buddhist-e je goron ei hamani, seni ambe. Bappun magun jara ejo song pojjonto omohotto bhagyoban, sigunor ma bap baji thande. Sei ma bappun baji thagode nije hameye holeye tenga loi, ron duge ok, sagori gori ok, duk kam gori ok, je jeni gori tenga hamai, nije hameye holeye tenga loi ma bappun baji thagode tara adedi soyong tarare bojenei dan dhormo sil pala baji didena. Iben olode gecche gecche prokrito Buddhist tarar bhabona iben. Homole baba ekbar moribo, mama ekbar moribo, moranar poredi te dhormo guri dibo. Siyen do ekkan gyati dhormo. Senotte sat dinne ugure je dhormo, punyo bilei dena ugure je Buddho ekko sutro desona gocche de, Tirokudda Sutta. Ei se Tirokudda Sutro bego lastedi hotte manye. Manuj mole je geti hudumo mole, bap ma ei dhoronor itto so hudumo mole je dan dhormo hoto hissu guri don manye. Ei se ugure desona gocche de ekko sutro Buddho, Tirokudda Sutro. Ei sot Buddho hotte bego lastedi hingiri hingiri dhormo punyo gore mori jeye geti uddecche dole guri bujonar pore bego saikke labot hotte, "So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā, Balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnāṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakaṃ. Mama mocche, baba mocche, aju mocche, sot dhormo punyo guri dena. Iben do ekkan giyeti dhormo. Giyetir dhormo agede, je hono ekko itto udumo mole, baba mocche, aju mocche, bebun mocche, nekko mocche, mokko mocche, dhormo punyo guri diye porede sokkene. Sen ekkan daitto agede manuchchoro. Karon onek manye bondami naimo guri paribak, sroddha thong no dok onek manye. O, ta babe mocche, ta aju mocche, ta bebe mocche, dhormo punyo guri no dilo, o, yo bana bana toye goi de, pholona, biyak hoile hobak, don ole hi hi hobak, somajo moddhe ei dhoronor oi paro. Giyatir dhormo agede, itto udummor dhormo agede, ekko manuj itto udummo ei dhoronor sodosse mara pole dhormo punyo guri dino tara nange sate nyati dhamma hoide, nyati mane relative. Sodosse gunor iben ekkan niyom. Hintu jara prokrito Buddho dhormoan bujon, tara soyong ma bap jokke baji tan, nijo hameye holeye tenga loi ma babo adedi dan dhormo gora baji dena olode prokrito Buddhisor ham. Senottei punyoban se manuchun jigunor ejo song ma bap baji agon. Punyoban se manuchun jigune ma bap baji thagode ei dhoronor guri nijo holeye hameye tenga loi, earnings gocche tenga loi, dan gora baji di pacchon, dhormo pala baji di pacchon, sil pala baji di pacchon, bhabona gora baji di pacchon. Buddho ibenore highly appreciate gore. Ubon do giyeti dhormo. Siyan olode sodosse unor ekkan daitto. Gori denayo dorkar siyan olode. Sittun bej maturity hubonore hoye, o, aju baji agede, bebe baji agede, mama baji age, baba baji age, nijo tenga loi dan dhormo gora baji thei palle. Senotte ama Dewan babur po sabagunor je ei dhoronor ekkan sot chetona jakke, more hoyonde sokkene, o baba mama dagi ejo baji agon, ama tenga loi ekkan dan dhormo guribongoi, mama dagi ade, baba dagi ade. O, ei dhoronor thinking thoughts. Homole baba ekbar moribo, mama jeda thakke punyo ham gorana. Baji thagode nije sroddha jagene jagei, sil jagene jagei, monot sroddha chetona jagene jagei dhormo punyo gorana. Moranar poredi je dhormo punyoni guri di oi, seni hono bekkune no pando. Jeda thakke je dhormo punyoni gora oi, ini je gore te bekkune baja bul nei guri pai oide ini, jehetu tar monor sittor heyer bekkan lagei dinedi soyong jibito thakke gocche. Baba mocche, mama mocche, mui dhormo punyo guri dong. Obossoi bile pebo oi se punyoni, seni noi se Buddhism. Norogot jara porondoi, se dhormo punyo guri dile hamot no lage tara sidu. Jara animals plains-ot jonmandoi, eman posu pokki e dhoronor iyet, tarare dhormo punyo guri dile sittur ham no degoi Buddho hotte. Osuro hule jara jonmebakkoi, ekko manuj, bap ok ma ok, mone hole nijo, siunoreyo dhormo punyo guri dile se punyo ni no pano. Pret bolteyo onek babotte pretor moddhe porodotto upojibi pret, mane lub lalsa bej thanar karone, ei dhoronor hono ekkan asokti thanar karone ek babotte pret jonmano je manuj, dhon doulotor proti asokti, ei se hono ekkan bej thanar karone porodotto upojibi pret. A kind of pret jigunor itto sohodummo jodi iye sik gurine guri dhormo punyo guri donde oi, se dhormo punyo guri dede jodi te drisso ba odrisso hono ekkan ene jodi te uposthit thai di oi, jokke nahi ami idu sadhu, sadhu, sadhu guribong, se iyot bile tara jodi uposthit thande oi, siune receive guri paronde ama merit sani punyo gani Buddho hotte. Bana sigun. Tar mane ami je manuj gedi gutti morile dhormo punyo guri di, sen do dorkar ageyo age. Sen do sure noi te hamakkai pebo. Debodottore dhormo guri dile pebo goi ne, norogot pocche no pebo goi sigun. Ekko manuj animal iyot pocche oi bile eman posu pokki iyot, sigune no pandoi iyegune. Karon sidu punyo phol lungibo goi se dhoronor ekkan sidro, se dhoronor ekkan chance, sidu opportunities nei de. Hono karone hajar hajar babotte ei dhoronor opayo iye tunjoni porodotto upojibi pret jodi onno siune te hono rom pandoi ni. Tar mane jeda thagode dhormo punyo goran ole thousands time better than mori marai guri dena. Senotte sugi manuj Buddho dhormor songhor sombonde jara adorsobadi gyanan hobor pan, jeda thagode yo dhormo punyo gorana. Ini ek. Ekka yo no lojje pare pai oi de nije golle. Karon soyong chetona jagine jagi te gocche de. Senotte iben hoide pure Buddhism. Ei program-anan ecche tumi no gotta, hono jone bondam bondam no goillekkun tomare somajot. Hintu baba mocche, mama mocche, moranar pore sorbo mocche, sorbo moranar pore jodi dhormo punyo guri no dili, sokke bondam guribak manye nanagan ole hobak. Dhormo age siyen ekkan niti munijjoro. Iben jen goccho tumi, tomare hono jone bondam no goillekkun iben no gotte. Tobuyo se ekkan sroddha jaine monanot, icche jaine je gorana, Bhogoban Samma Sambuddho ei punyoganire ojeyo anugamiko hoide puk pak mugure magarai boksin mari marai hari loi de punyo noi de bile. Anugamiko moranar poreyo pune pune lore lore jai de, ine de anugamon gorana mane follow gore de ini ei punyoganire hoide Bhogoban Samma Sambuddho. Ei inire Buddho appreciate gore de. True Buddhist jara tara enyo jande. Ecche jehetu toma ma babor proti dedicate gurinei guri ei program-an goror, ejona sale ma babore hingirinei gun sugi. Ma babottun je ami horoj hei siyonottun dhurinei osim hojpana dojjo sojjo dinei nije bap mai palon goron. Sei ma babor gun hingiri sujibo ami? Sei rit, sei debt ami je heyei horoj, hingiri sujo jai. Buddho hi hoi Tripitokor moddhe ekko sutro poribonge ecche, sot sutro, Ingrejidi, Ingrejidi onek manye bujon, no bujon de sigun age, Changmadi translate guri dibonge. Buddho hi hoi ei sombonde? Ekko manuj ma babor rinottun, horojottun homole mukto oi, hokke te mukto oi pare, se bisoy sale ecche ami discuss guri. Ekko sutro poribonge, badi sutro, Changmadi explain guribonge, Ingrejidi porana pore. Bhogoban Samma Sambuddho Katanyo Sutra nange ekko sutro desona gocche Buddho Anguttor Nikayot Tripitokot. Katanyo mane kritoggota, gratitude jenere hoi, thankfulness. Je hono ekko manye gun gore, gom jinis gore, se jinissan oi holona more gun gocche, ei jinissan sigar gorana sroddhai monot thanagan gun gurinei guri senore hoide gratitude, kritoggota. Se ugure Buddho ekko sutro desona gocche de. Aro ibe hare desona gocche? Bhikkhugunore desona gocche de. Jetobon Biharot ejo sale se sutrobo. Gratitude-o ugure Buddho hi desona gore, sibe ami sei Ingrejittun Changma translate guribong. Monks, bhikkhus, Buddho hotte, bhantegunore dagede ek somoy Jetobon Biharot gathering obatte. I will teach you the level of a person of no integrity and the level of a person of integrity. Listen and pay close attention. I will speak. Bhogoban Jetobon Biharot bek bhikkhunore dagine dagi hotte gathering obar ditte. O bhante lok, tomare mui emon ekkan desona sikke dim ecche tomare. Emon ekko munichoror hacche jibettun integrity nei. Sotota jinissan, nyay jinissan, dhormo jinissan je munichoror monot mijel nei, se odharmik, osotota, ei babotte munichorunor akkolan hi dhoronor tara hacche ekkan. Level of a person of no integrity hotte. Emon ekko munichoror level hacche tar bebohar, jibettun sotota jinissan, dhormo jinissan monot honodin nei, se dhoronor odharmik munichoror hacche hi? Aro hotte level of a person of integrity, emon ekko manuj truly tar monanot jodi dhormo nange ekka jodi jaga agede oi, sotto nange, nyay nange, ei dhoronor sotota nange jodi ekkan integrity jaga agede oi, se munichorbo hacche ekkan hi oi pare? Jattun dhormo nei, sotota nei, ta akkolan, ta hacche ekkan hi obo? Jibe monottun, poranottun dharmik, ta hacche ekkan hi obo? Ei bisoy tomare sigei dim be, ejo bhante lok hotte. Pay close attention, mon di sroddhai closely suni thago, mui tomare sigei di, tomar gomotte. As you say, Lord, monk responded. Bhante une holakke, "Bhadante di, ama bhante," hode hudumi, "Oi bhante, suni tebong ami mon di, tui amare dhormo desona go," ei hoda hodon bhante une. The Blessed One said, Bhogoban Samma Sambuddho ikko hotte, "Now, what is the level of a person of no integrity?" Sale ekko munichor monot jattun dhormo jinissan, sotota jinissan, nyay jinissan nei, mijel nei. Ei dhoronor odharmik, osotota, ei dhoronor manuj, tarar hacche ekkan, tarar levelan hi? Te Buddho, "A person of no integrity is ungrateful and unthankful," hotte. Ekko munichoro monot Jodi dhormo no thaide oi, kritoggota jinissan, thankfulness jinissan sibettun no thai hotte, sibe monot. Gun gurileyo mon ham no ande gune monot no thaide. Se hoda hotte Buddho. This lack of this ingratitude, this lack of thankfulness is advocated by rude people. Rude, mogorami jara, ohonkari, gyan padol bana mogorami gyan bojjattan hottalane bugi jara, igune gom pande, igunore advocate goronde. Kritoggota jinissan nei, igunottun thankfulness, gratitude jinissan no thao. Kritoggota gun goileyo gun monot no thaile odharmik manucchorottun Buddho hotte, jiunottun integrity nei. Fully olode hotte a level of people of no integrity. Tarar hajjek, tarar level, tarar hajjekkani achoronani dokke de. Gun goileyo gun monot no thaile odharmik manucchoror ekkan lokkon Buddho hotte. A person of integrity is grateful and thankful. Ekko manuj poranor murottun gecche gecche dhormoan palai ne no palai sibere mapdondo guribar ekmatro ekkan upai olode se manucchoro monot gunon monot thebode tattun, je jettoman gun gocche se gunon tar monot thai. Ek olode gratitude, secondly selfless service ta monanot ejede. Hundi gele bej tenga pem bois bana sindi jembe. Igun bile gorib indi patta didung noi. O majonye hudu bej jem, ei jinissan no thai de sigun. Selfless service, puran bolare mo heyegan doi, mo hoda loi, mo dimag, mo brain, mo wisdom, jedokkani mo rokto mangso age, iben doi hare suk di parim, hare santi di parim, hare dugottun uttor guri parim, ei sidegan bile thai di gobin guri dharmik phalande moccho. Senotte sigun hi thankful, grateful, tarattun kritoggota, gun guliyo gunon monot thai tarattun, se hoda hotte Buddho. Te igune honna goronde, advocated by civil people, jara sotota, gom, civil manuj, ei dhoronor dharmik manucchoror hajjek iben hotte. Buddho aro se poredi hi hoi ekka hoi sei ami further. I tell you, monks, there are two people who are not easy to repay. O bhante lok, mui tomare aro hongor. Prithibir moddhe joto manucchore amare mongol goron, sahajjo goron, amare hoto kichu gun goron, se gunonir gun sujona easy. Hintu dibabotte manuj agonde, jigunor gunoni horojjun sujona easy noi. Repay mane horoj sujona, bala sujona. Eto easy noi sigunore. Honna sigun? Which two? Honna sei sigun? Buddho bijar gorette aro bhikkhugunottun. Which two? Se honna ase dibe? Aro Buddho question gore, aro Buddho uttor de, hi hoi ikkunu? Your mother and your father hotte. To mama ar to baba. Mane Buddho dokke ekko manucchore hotte, prithibit hoto manye gun goron na, ami jormeye dori, no jormana sittun dori nei. No jormeye sokke sittun dori nei, ma pedot jormo elonge sittun dori manye gun goron amare. Se gunoni sujona do dangor digor ole bujo ije ole easy. Hintu bana dibe manuj prithibit esob eto bichitro, eto mohan dijonor gun sujona easy na, honna sigun? Your mother and your father hotte. To mama ar to babe jigun goro tha tomar jonmo donde sigun. Tar mane ami debonge Buddhoi hodo somoy bap ar ma jagagan Bhogoban Buddho jaganottun bej ojol guri thoi dide. Dibe manuj jigunor horoj sujona eto easy noi hotte Buddho, honna? Buddho loi bhante de se hodagan no hoi Buddho. Borong Buddhore ar bhantegunore ekkuredi gujei toye, to mama loi to baba hotte. Tar mane prithibir moddhe bap ma gun, ma Buddho gunottun bej dangor hodo somoy ei dhoronor onek dik digi. Senotte your mother and your father hotte Buddho. Ejo sale Buddho hi hoi aro senare ami sei. To ma ar to babe. Even if you were to carry your mother on one shoulder and your father on the other shoulder for hundreds of years and were to look after them by anointing, massaging, bathing and rubbing their limbs, and they were to defecate and urinate right there on your shoulders, you would not in that way pay or repay your parents. Ma babor eto osim gun. Senotte Buddhore ekkan jinis hi honde, sabbanyuta nyana honde. Sorboggota gyani de Buddho, mane prithibit hobor no pai para ekkan jinis onei de Buddho, se dhoronor Buddhor gobin gun. Aro Buddho hi hoide ek hittedi, mata pito guno ononto, ma babor gun bile mabi no puriye, immeasurable hoide Buddho, endless. Buddho bile hobor no pai para ekkan jinis onei, sorboggota gyani. Aro sei Bhogoban Samma Sambuddho hoide mata pito guno ononto. Ma babor je eto gun gobir, iben thok se bure no hocche de, mabi bure no hocche de, iben gunonore thum no oye de, ma babor eto gun. Te Buddho hotte senotte se ma babor proti kritoggota ragenei ragei sara pittimit haide, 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 saide jinisseni egottor gurinei guri tui seba goranar poreyo to mamare ekkan hana, to babare one shoulder and another shoulder. To babare ar mamare jodi di hittedi di hanat gurinei guri 100 bojoro tui loi beraj. Tara to pidi ugure agon aro mudon, defecate and urinate hotte. Mane to babar proti tor eto sebona, eto gom, eto kritoggota. Goda jibonor saddo jiddur age jinghani, ei prithibit haide saide jinis dinedi seba goranar poreyo eto sit purede tor aro mama dagi adi no beredak, baba dagi adi no beredak, tenganit madi bajibode bo pigire hujje jebakke, hemotta hujje jebode, settoman sit purede to mamare ar babare. Denedi ekkan hanat, bangedi ekkan hanat guri mabore ar babore 100 bojor song jodi loi berai hotte. Ei sei demibo pidit pidi ugure to baba loi mama agon mudon hotte. Tui seni ek bindu rag ogoman no jakke bade mor aro punyo obo, gom obo, ei dhoronor sitto loi hajai tui guni muguni. To pidi ugure agon de, demibo ugure agon de seni. Se hoda hotte Buddho. Tobuyo bile tui tarare mada hujuri dena, bhat gabe dena, habor juri dena, bekkani goranar poreyo gum muttoniyo bara pidit agon de seniyo huji punyo chetona loi tui iye goratte. 100 bojor singiri seba goranar pore bile bap ma horoj suji no hure de ami Buddhoi, se hoda hotte. Hitte Buddhoi singiri hoi, sale ami aro ekkan sei, hitte sengi. Ejo song tui se jagat no lungocchedi hotte, to mabar horojchun suji puriyo, se hoda hotte. Buddho aro hi hoi sale ami sei. If you were to establish your mother and father in absolute sovereignty over this great earth, abounding in the seven treasures, you would not in that way pay or repay your parents. Tui jodi sara prithibiyan conquer gurinei guri, jidine jidi joy gurinei guri, jodi to mamare ar to babare jodi absolute sovereignty gurinei guri jodi Chakraborti Somrat banacche oi, sara prithibiyanor raja ar rani jodi banacche oi to mamare ar babare, ejo song tui horoj suji no puroi, hoide Buddho. Hi bichitro hoda. Ibottun noi Buddho hodagan, aro poredi hi bujoi, sale ami sei. Mane goda prithibiyan tui joy goranar poredi to babare ar mamare raja ar rani baneyocche, Chakraborti Somrat honde sigun. Absolute sovereignty, goda pittibiyanor malik olakke tara jara oi. Senne baneleyo bile ma babor horoj suji no puro ekko manye. Hitte senne Buddho hoide? Why is that? Hitte sedokke se Buddho bijer gorette aro? Buddho aro hoide sen te bijer gore aro te uttor dede, "Mother and father do much for their children. They care for them, they nourish them, they introduce them to this world." Ma ar bap olode prithibit ekmatro poran bola. Jigune ekko po sabatte goda jinghanigan sacrifice guri paro. Songsaror jor ejok, boyer ejok, agajo baj purok, ono ole jor ejok, tobul ejok, bibod ejok, abor ejok. Mo pidi dakke purok, mo hulo dakke purok, tobuyo mo pobo gom thok, mo jibo gom thok. Emon ekko manuj jodi prithibit thogode oi, jodi se haman guri pare, sibe ma aro bap hotte Buddho. O ma babor gun onotto. Gelle hille mui ne Baganpara sidu ekkan pangat jeyonge, Baganpara bhante honna elo. Sidu onek manye sroddha gotton more Baganpara hoi. Ekko sidu ekko BCB. Ta pobo sigonottun dhurinei pagol, bujo? Gor hudottun dhuri pagol oi sigon, iyete 1-2 bojor sittun dhurinei. 16-17 bojor oye, heyegan dangor oye bejara. Bedi bola ekkore pagol, iyet udede. O 17 bojor song pagol, se do sibe pijedi goda jinghaniyan hoto hosto obo na ekku. Sigon guro noi, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bojor oi song ekku pagol pu. Aro sibe pagol dali pore eba botte gurinei ma babe sojjo guri pali etton de. He anya anya osuk oye sombhoboto tarar picche ede bala no obo ar. Ei senotte at least morene bajene hi dhoronor jebar hadaille ekka Bhogoban Buddhor bani sune pong ami. Bhante dagine dagi. More onek sroddha gottak, more pang gocchon. Osto poriskar dan guri don, hi hi dan guri don ekkore pobo nange. Ta mama sokkun ar baba sokkun dekkonge sogo pani jor jor heli. Ekko pagol pu. Jibere sigonottun dhorine jonmo oye dhorine pagol, hoto kichu mental thik nei, hoto osim hajar lokkho bar mistake gore ekko manye, gom manye boccho no. Ekko gom mentality thik bola manujo physically mentally thik onar poreyo janinei no janinei 1000-an, 1 lokkho bocchono mistake guri dei ami. Tobuyo ma ar babe seni amare ojom goron. O, mo pubo ekdin bala obo, jibo ekdin bala obo, ekdin bujibogoi. Ikkunu ei bhulun goleyo, bodadi guri hoda holeyo, theng jadi dileyo, ekdin bujibogoi, ekdin bujibogoi, gom obo, ei hoppan doi ma babe bojaba pala. Hintu babi so ekko pagol pu bejera sippure para. Mentally hono stability nei, sibe jibe pore, hukpak jot pore, jot bedi ude sot. Ekko ma ar babe hoto hosto peyon 17 bojor sot. Sei pagol pu bojjono Bhogoban osugune oi morono bichonot pori agede. Sogo paniye ma babe ar pot no de do, hille mui sutro hode hode dekkunge, o, sogo pani buji hure hure noi do. Pirithibir moddhe ekmatro bekkani sacrifice guri paronde ekko munussorotte sibe olode ma ar bappe. Sei jagat ek moddhe lungi heli. Amono dokke ekko nistur posa pai. Ami posa paun onek somoyot bari nistur, meye doine ei dhoronor gyan pador manuj. Ek bara ugure dibar jodi mamare ham guri dibele, sor bore, sori bore ham guri dibele, hoto jaji maribar ogoman lagede si. Omuk jagagan dongoi babare, mo sor bore, idu tare dujongoi, ei enuju tongor, aro suno bai. Siyen do ekkan rakse aro hoboi hudu hoboi do hoboi. Mane othoso ekko pui 1000-an, 1 lokkho mistake gore, ekko pagol pu bojjono, 30, 40, 50 bojor song pale balai. Se pagol pubo jibo mori gelegoi sogo paniye pot no degon ma babo. Etto mane osim hojpana. Se jagat onek somoyot ami mentally gom onar poreyo baba buro oye. Are mo bap na sibe, more jonmo de ini de mo bappe. Mo nekkore jonmo de ini de sibe mo sor de sori di. Ama heyegan dangor oyede, ami gabur oyede, baba do buro oye na, aju do buro oye na. Te mo mentality loi ta mentality song obo na. Buro oye, adu dottorar mada pagai, ei se duniyar tar heye biye jinjinir indi undi. Se osuk oye niloi er bade manuj hutteri oi pai. Se jagat aro boyot bej. Se jagat jodi ekko sorore sorire ekbar ham guri diyole mu huleye ekkore tenga manje gole ekka paribo ne manuj. Ekko mare babore ekkana ugure diga. Hodo somoy ma babeyo bhul goron do, boyot ole goi. Ekbar ugure dibar jokke babe bhul guri, dibar ugure tinbar bhul guri hocche, seba posabar mu ar ji jamiyor mu, pudobor mu, ekkore tenjok menjok boi aji ekkore handana, ei dhoronor onek somoy dega jai. Ami no buji de. Se bappoi dibar ugure tinbar ham guri dibe de no buji de ami. Bate ei dhoronor hono ekkan mistake-o gocche goi je bappo mabo. Rage huli olai te ami ekkore. Ino di ai giji no more de. O, buro manuj mare de jinis odo ibe ekkena jodi motto hone dodo. Ei dhoronor dabbir onek jai, onek posa bade jai. Hintu ami je se 1000-an bhul guri icche de, mama baba honodin ladi mari fele no de. Se pagol pubo 18 bojor, 20 bojor, 30 bojor song osim jontrona hosto guri puranar poreyo se pubo moronor bichonot pori age, ma babor bannor jiri eto meye dui eto hosto na. Ei ma bap eto bichitro de. Senotte ekko ma ar bap olode immeasurable, tara hojpana, tarar gunani ekko posa te Buddho hotte. Ononto. Senotte sedokkani gorana poreyo gun horoj suji no pade. Sale Buddho hi hoi ami arokke se why is that? Bap mai bekkani goronne. Ekko pagol ma de. Agun pur simi alu purette. Ekko aguno bujo. Bejara pagol de ma boyo sibe bedi udede. Sitti sabo dud didi horot gurine jar haile simi alu puri agun pur. Seni otte te bedi utte pagol utte bejara. Hono ekko aguno purot hai agonde munussore gom manye dekkon sitti sabo agunot poribo oi ma bottun pagol utte. Te sitti sobo ek guredi hari lonei loi, mabor ek guredi gocchon, bijon biji dilak, pani iye guri dilak, iye atteng mori dilak. Sitti sobore aja guri ek dagi manye doilu manye lolak. Te hi olo? Jokkene nahi pagolan santo olo, ekko manuj, se mabo. Bana pagol oye te do oseton oye bejara te bocche pena olare isi gore. Sriti sopotta ye loyon. Te aste aste tare atten moli dinei, pani habi dinei, ei sei gurinei, aste aste mabor sedon ejer, aste aste mabor sedona, sedon ejer. Ekka ekka hu ha, hu ha sense ejette, sittun dhurinei, sokkun aste guri melette, hu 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 guri bijire docche. Sense ejette ekka ekka ejette, pagolottun jei udette, bijiri, bedittun santo otte. Sero palla bijire, sero palla bijire. Haron pagol oye sokke do oseton, hissu guribar nei. Jokkettun dhuri ekka guri sense ejer, songsarot gyanan ejer aro. Ekkore honge honge hua hua guri bijire docche, eda mon sar, uda mon sar. Hiya? O, mui bedigan udibar agedi mo horot je ekko puo elo na, agun pode pode. Se puobo hudu pologoi nahi, hudu puri gelo nahi, hundi gelo. Ei sidegan ekko pagol babottuno age, ma babottuno age. Gom bap ma hoda bad dinei di. O bichitro ma babor gun. Din dige oleyo hoi no puri. Ei senotte Bhogoban Buddho aro hi hoi? But anyone rouses his unbelieving mother and father, settles and establishes them in conviction. Bap ma horoj sujibar ole hi gora puribo ekko manuj? Sara jinghanir dhon dolot rokto mangsor saddo jiddur age, seni dinedi ma ar bap sor aro sori seba goranar poreyo aro hi guri pai ekko manujjore? Te jodi, but anyone who rouses his unbelieving mother and father, settles and establishes him in conviction. Dhormor proti sroddha nei, sil sodacharor proti sroddha nei ye manuj. Kormo, kormo pholor proti, dhormo, dhormo, kormor proti mon nei, sroddha nei, ei dhoronor manujjore jodi monot jodi sroddha jagei di parocche, hodo somoy bap ma than to edokke. Amare pale tuli anyon bekkani gom. Hintu je kormo, kormo pholor proti bicchej nei, dhormo kormor proti, sil sodacharor proti, ei dhoronor ekkan bicchej nei manuj hodo somoy thande ma bap ole. Pobor hi daitto obode? Sara jinghani saddo jiddur age seba goranar poreyo, o se unbelieving mother and father, sroddha, kormo, kormo pholor proti, dhormo kormor proti icche nei, mon nei, osroddha bhab. Se ma bore bap bore kormo, kormo pholor proti, dhormo kormor proti hingiri sroddha jagei dibo? Sroddha jodi jagei di paro, sokkene ekkan ham guri dibo. Aro Buddho hi hoi? Rouses his unvirtuous mother and father, settles and establishes them in virtue. Jodi to baba ba mama jodi sil no palai di oi, onek somoy seni do buro oleyo mot khan, buro oleyo mije hoda hon, por baledi dei no bacche, rakku, ei dhoronor manuj gobibak, ei dhoronor bap mayo than do. Ei dhoronor buro manujo than no ole buro oye to buyo thanda hundo goron. Eni manujo buro mon seni ekkan tendency thai je dukko mile morodor. Buro oleyo ba hi gal madon, manjore jen pai hon, ei sei buro onar poreyo goron. Ba hi ejo song mot khai, hara hoi, ei sei gore, ei dhoronor chetona, odhormo chetona. Ei dhoronor unvirtuous mother, father ole, ma bap jodi ole, sigunore jodi virtue conviction guri paro, sroddha, silot jodi tui conviction guri paro, oniti, durniti palande ma babore jodi niti achoron jodi tui divert guri paro, tarare convert guri paro, Buddho hotte. Aro Buddho hi hoi? Settles, rouses his stingy mother and father, settles and establishes them in generosity. Onek somoyot buro manuj oleyo dan dhormo guribar sroddha no jage. Manjor proti meye doye jinissen no thai de. Bhikkhu sromonor proti dan dhormo gorana, ekko manuj adamot bile neye, dukke manuj bile bipodot pocche, tare dan dhormo gorana, ekka uddor gorana, ei jinissen bilkul no thai. Bana mor pele obo, mor pele obo, manuj tori tole mori jadokkoi, mori hedek sini. Holi munijjoror chetona eni thai de onek somoy. Se dhoronor otirikto lobhi manuj, jara bhikkhu sromonoreyo dan no goron, sil pali bhikkhu sromonore, ei dhoronor sonyasi griho tyagire, jara soyong nijor adame poraide suge duge, ei dhoronor manujor proti ekkayo koruna chetona no jage, holi sob somoi mo pogetto bej bori do, manye mottok bajodok mui hobor no pang. Ei dhoronor chetona bola stingy holi manuj, mut bicche dan dhormor proti jara ye pit pauli. Ei dhoronor ma ar bap jodi ole, igunore jodi dan dhormo gorana sigei di paro, tui ekko puo ijebe, ji ijebe, te aro Buddho hotte, settles and establishes them in discernment. O nirban podot gobir gurinei practice guribatte jodi tui tarare help guri paros, to this extent one pays and repays one's father and mother hotte ittu song guri palle, Ekko ma ar babor proti ami gun suji purei, mane hi suji hotte, gunani ami horojot suji purei, se hoda hotte Buddho. Tar mane ibot ekkan hoda ejette. Ma babor rin, ma babor horoj sujibette jene je ekko manye sara jinganir saddo jittur age, sittur seba gore, tobeyo sujo no jai. Hokkene sujo debo? To dhormo no palai de, odhormot thai de ma bappore jodi tui to gene ok, bhantere hone hoi ole ok, ekko geni manjore dhorine dhorine ole ok, jingiri jingiri tare hone hoi jodi dhormot convert guri paroi, osroddhattun sroddha, dussilottun susil bani paroi, holi manjottun jodi dani bani paroi, o dhormo no pale manjore jodi dhormor proti di sil somadhi progga pala bajei di paroi, to this extent one pays and repays one mother and father. Idu song guri palle bile ma babor proti ekkan horoj sujo jai di ekko manujor se hoda. Hoda hone jette, to baba bola sil no palai, dan dhormo no gore, odharmik, sokkene bola tui dharmik banei banai tui to horojjun sujibe ma babor ononto gun goccho. Hintu to babe already dharmik, dan dhormo palai, jemon ama Debananda dokke. Mui sokke tene jima hoda ere no sini tu, sokke yo mui tare aro sinong, hintu aro indi somorore sinong, hintu bera ejon indi otte otte sokke sinong, mui sokke tene jima hoda ere no sinong mui. Sokke yo degonge sibuk dan oi bai nei bhante unore ani nani siyong habana, bot oi bare dena, oi free bot oi dena, ei dhoronor onek contribution tar degonge. Somorore sinong, tiki daire dibe gun sinonge tarare sokkene. Te sene ene ta mare sinong, tarare sinong. Eni sokke tene jima hodare mui no sinong. Jigun ikko mor goro manuj oyon. Sokke yo degonge dan dhormo gorana, bhante gunore sroddha gorana, siyong habana, hi hiyongot, ei sei dik gorana. Tar mane to baba dhormo no palile bole dhormo podotti anibi. Hintu jei mabo ar bappo already dhormo practice gore, jiddur pare palai, te tui jali horojottun hingiri mukti oi paribi, ekkuno ekko posabar. Sokkene ekko posabar daitto de. Oh, very good. Dharmik ma bap peye tui sil sodachar palan. Sil palai de bappore aro sil palebatte to nije hameye holeye tenga loi. Tui jenne gurinei earnings goroj tenga poije hamai. Se nije hameye holeye tenga loi jodi sil palai de bappore aro sil palaba jodi paroi. Dan dhormo gore de bappore aro nije hameye holeye tenga loi babare ar mamare jodi dan dhormo gori di paroi, ecche gora baji dedon tara Deban babu boji uni. Ei senne gori di palle. Bhabona gore de bappore mabore jodi aro nijedi gurinei bhabona, dhyan bhabona gori paron para, dhormo punyo hormo gori diba, gori paron para, facility provide gori paron. Tui hameye tenga poije loi, sokkene ekko ma babor proti rin sud oide, se hoda hotte Buddho. Ei enne guri. Homole baba moribo sogi debe, mama moribo sogi debe, ekbar dhormo guri dibe. No, se punyogani pebar loi hono guarantee nei. Jera bade je gora bade di pacchoi, to babare, to mamare, to sorbore, soribore, attebore, borongabore, iben 100% guarantee, haron monot jabe ne jabe soyong nije ade sen gocche de baji jabode. Ei dharmik manuchchora hacche olode ibe, senotte. Senotte onek somoyot ekka guri hoda tani dong mui, amar Abhayadana Forest Monastery tulonar pijedi. Gelle barot ekkan video tullonge, ami ekkan hiyong tuli. Mor jettoman ekkan effort, shokti age, monor gyan age, heye bol age, mor sob somoi ei intention-an jiddur pare dhormo palinei pali manuchunore dhormo podot inspiration dena, gom podot lead gorana, iben olode mor life are are eje eje. Senotte je hono ekko bhikkhu dhormo prochar guribatte, manuchchoror proti mongolan lunei dibatte jodo ekkan vision thok. Sokkene te se shoktiganore aro ek shokti jora jebode, ekko bhikkhuttun jokkene nahi ekkan hiyong thebo. Salan jokkene thik tomo obo dhormo sigebar bhabona guribar sokke te aro ei dhoronor guri. Senotte Bimbisar raja, je manuccho Gautam Samma Sambuddhor sasonot bek nakke hiyongan dan gocche, teyo babette Buddhor osim gyan mukti gyanan sigebatte ole sokke jare jare jongole jongole gade gade gajor tole tole debe dak bhante hone hiyong nei. O hiyong tulile na gom obode. Manye bhikkhu sromone dayoge olor guri sal ekkan jokke thebo rodottun jorottun bajibatte. Diyen joma joma gorode, dhormo desona dede, dhormogan morality sigede, jut obode Buddhor aro. Mui hiyong dan guri. Ei Belubono Bihara, Bimbisar raja pottom dan gocche de Gautam Buddho sasonot Belubono Bihara, Belubono Bihar, je Bangladi ami hoi. Ei bajbonot baneye ei dhoronor ekkan hiyong. Haron te dekke de, o, hiyong ekkan no dile, Buddho dokke manjoro problem oi, dhormo prochar gotte. Thik sen, monot vision age, mor ekkan gyan age, mor ekkan sil age, chetona age, je hono ekkan age. Ami do no hiyonge jotte 1.5 bojor oyede Yama Oboidana Forest Monastery. Sara jinghanigan puran bola mongolotte libi dena ar sacrifice gorana, ei dhoronor ekkan intention ama. Se jinissanore sokkete ektal bol obo oide, jokkene amar ekkan nire sabi gurinei ekkan sal tebo hiyongan. Ama iyot do hiyong nei. Gajo ghor agede, ei ghor agede, ei dhoronor safety dangor hiyong ejo nei. Senotte ami program gocchi de ekkan building tulibong ami desona ghor. Ei jabot tumi onyo onyo Buddhist-o sidu jo, tumi Ladakh jo, tumi mone hole ui je iyot jogoi, Tawang jogoi, Dalai Lama par oide sidi, Arunachalot Khamti Singpho uno idu jeso tumi. Assam-o sidu jeso, Siang uno sidu, Karbi Anglong ei se. Eto dol, tara hiyongani dekke sijjur oye sade do. Burma Thailand o hoda bad do, idugo traditional Buddhist uno jagani ekka jeso, sade dol gai sit mon jur oye, sroddha eje Buddho atto dele oye. Hintu ami laga ugure Buddhist agede Mizoramot saide sinit hudu agede ekkan hiyong nei. Hono rokom thobak di dai, cement guli gelai, pattor guli gelai, edok ek olode gorib. Ta sara yo amar vision nei de, se dhoronor ekkan idea nei de, hiyong ekkan hingiri tulile dol obo, ei dhoronor chetona obo amattun. Noyo degi, noyo suni ami. Jar phole je hono ekko baredittun gorba gorbi berai jok, manuj somajje ekko berai jok, emon ekkan Buddhist ijebe proud feel guri mui ekkan jinis dege balotte hi agede ama sidu. Hiyongani sele banga banga, dol nei, hono rokom baneye oleyo pillar hoyekko huppe tok dak hissu nei ama hiyongani. Tengani siyen noi. Amattun chetonayo hom be, ei dhoronor vision dol obatte ene idea hom be. Senotte Oboidana Forest Monastery ye ba mui, ma manuchunore ekkan map bak konge, ama hiyongan jittur pare jadi do sara hona dorkar, mui kamona gorong. Tobuyo hono karone ekka deriyo, ama hiyongan ekka dol odo sade, jot munichchore jene je proud feel guribak. O, je hono ekko gorba goribi baredittun non Buddhist-o berai ecche, o, holona hiyongot nejangor mane ekka nakko jolodo, tar hukko jolodo, dol jagat santi jagat nejangotte. Enne proud feel guri tar munichchore ekka. Senotte ama hiyongan 70 pudi ar 140 pudi. Ar ebonge ami ekko photo loi jebeyong. Mizoramor moddhe largest Buddhist monastery obode ibe. Ei jabot Mizoramot 50 pudi ar 100 pudi baneyonde begottun dangor hiyongan. Ama hiyongan obode padacche 70 put, digile 140 put. Ejen ekko photo loi loi banebong ami ejette bojor 2023 Ingreji January 1 tarigot. Mizoramor largest Buddhist monastery iyot o siyen. Dol odo sade, sit jure do ekka design odo ei dhoronor gurinei. Ekko post 40,000 ama hiyonganot. Senotte ei subabodo jodi hono dayok dayika agon de oi, dayok do Buddho sasonor dayok. Bana Digili bago dayok oi no pare, sibe ekko Buddho sasonor dayok, bana Homolanogoro dayok oi no pare. Bana bana Demagiri dayok oi no pare ekko. Gecche jodi Buddhist dayok ole. Ami jen Homolanogoro manuj Digili bago do pangade ji, iye do mane Nojuriyo pangot je, Demagiriyo pangot je, Homolanogoro do pangot je, dayogor mongolotte Mongol Sutro hoi dena goi, dhormo desona ekkan dena goi. Ami do honodin bana bana Homolanogor icchon bile amar dayok, Oboidana Forest Monastery hai hule bile amar dayok, se attachment-an amattun nei. Je hono ekko dayok mongolotte jidu sidu ami guri bere. Thik siyen Buddho sasonor gom dayok olode siyen. Bana Digili bago hiyongan tara bhante bo amar dayok oi no pare ekko. Narrow minded Buddhist igun olode. Sotto sotto igunore sasonor dayok agede. Buddho sasonor bile dayok igun. Je hono ekkan hiyongot bhante gom ham gorer, Buddho sasonotte ekkan gom sikke de loi, ibere jiddur pare wholeheartedly dan dokkine support gorana olode true Buddhist-unor ham. Senotte ibot hono ekko dayok dayika jodi thele, ma bap jara mori jeyondoi, tarare do tumi sara jinghanigan tenga poije pittimir sona rubun egottor gurinei guri jodi pray gorode oi, mama ekka baji utto, baba ekka baji utto, jei utto holeyo no ebo. Ekmatro tomar ekkan hi oi agede? Sons and daughters should do meritorious deeds in dedication to their beloved late parents and share the merits with them hotte. Sigalobada sutro moddhe pach prokar daitto je age, ekko babor sini hole bej lamba obo, 11ta bajje, tumi sicchero. Bego last point hotte, after death, ma babor death onar porediyo ekko puo ar ji hi gora porede, ma babor uddecche, babor uddecche tarare dedicated gurinei guri dhormo punyo ham time to time guri de porede hotte. Senotte jara ma bap ejo baji agon do very, very good. Toma hameye horeye tengaloi. O, Oboidana Forest Monastery bile mama nange ekko, baba nange ekko, jarattun agede manuj. O, emon ekkan itihas je hiyonganot mui firmly hoi parongge, ekdin sit jurebatte jebakke munichore ibot mon pobitro guribelotte holy place, e dhoronor ekkan oi udibo de mor ekkan belief even strongly. Ami jodi sil pale de oi, selflessly jodi dhormogan prochar guri de oi, puran bola mongolotte, pirithibir manuj ama hiyongot ebakke, o, ekkan jagat pobitro bhumit jangor, dhormo hoda sunibatte, dhormo palibatte, iben mor monor dridho belief ekkan, ei dhoronor strong belief agede. Ei je hiyongan Mizoramot largest Buddhist monastery bo, begottun bej dangor desona hall bo olode. Hottur pudi ar 140 pudi. O, sei dangor jot history create gora or, jen sadeyo dolo bo. Sei largest Buddhist monastery genot omuk mo baba nangan, omuk mo mama nangan thana dol no obo. Karon jiben mojje ma bap, hi goribe ar tui to bappotte ma botte? Ekmatro sen uboi agede. To mabor babor srititte ekko pillar dan gorongoi, dibe pillar sponsor gorong. Ekko 40,000 matro, bostu noi. Hintu jara jara bhagyoban manuchun ejo baji agon, ma bap baji agon, daitto agede mor hameye boliye tenga loi baba nange, mama nange ekko je hono ekkan dhormo punyo sacrifice guri dito. Ar bana ekko post noi, dibe post noi. Jarattun hebar debar agede manuj, Bhogobane dile, iyo jinganit gore bariyo dol. Bana bana ekko pillar loi ekko post loi hi goribe tui? Paile jittur pare support gorana se Buddho sasonor mongolotte, eh? Onathpindik je manuccho Jetobon Bihar dan gocche. Hajar hajar sutro Buddho Jetobon Biharor tole bojinei desona gocche de, lokkho koti manuj maggo phol peyon de. Honna tuli dede se hiyongan. Lokkho koti sorno mudra horoj gurinei guri gai Onathpindike tuli dede se hiyongan. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho begottun bej sutro jot desona hocche, 19 bojor song boyede Buddho, soyong bosabas gocche de 19 bojor. Hajar hajar sutro sot desona hocche. Purbaram Buddho Vihar jot Visakha dan gocche je hiyongan, sot 6 bojor gocche. Dogan Srabostit ei hiyongan. Srabostit 25 bojor song boye Buddho. Onathpindika Jetobon Viharot 19 bojor, Purbaram Buddho Viharot 6 bojor. Total 25 years Buddhor jinghanigan hadeye de. Hajar hajar sutro desona, Buddho desona hocche, lokkho koti puran bola iyot mukti phol peye. Te tui babi sale Onathpindike jodi Rajgiro sidu dhormo peye goi de, sidu Magadha rajyot Onathpindike. Eto santi, eto gom Buddhor sikkyan trishna hoi goccho. Obo ai ama hiyongotte mui ekko pillar dan gorim gora, jodi ekko jodi pillar dan gotto, eto boro billionaire manuj, multi billionaire sibe olode Onathpindik. Jetobon Bihar olunne bana bana ekko pillar garinei no olun. Senotte ekko pillar noi, somriddhi sali manuj. Bhogobane dile gore, dore, gariye, bariye ba sagori bagori ei dhoronor manuj. Ahi ekko pillar, ahi dibe pillar. Jittur pare ek tela dong namo jonmo jonmantoror mongolotte, Buddho sasonor unnotitte. Ibot ene dine rede punyo oide, punyo phol jodi emon ekko togotte oi, sot hi obo? Dinot munucchore redot debotai, dine rede punyo oide, ei dhoronor ekkan punyo jinis ma babor uddecche ba nijor mongolotte jodi goribar mone oi, siyan Buddho mondir. Karon Buddho mondirot ele munucchoror mon pobitro oide, ei dhoronor santi, boiraggo, trishna hoi goribar ekkan chetona, ekko samanyo somoyotte ole jagede, sara jinghani no jagile. Jara punyoban, tara to sara jinghani bodola jai, hiyongot ene. Ei senotte ai Visakha jodi hodo, jot 6 bojor song Buddho roye, hajar sutro desona hocche. Visakha jodi lokkho koti sorno mudra, koti koti sorno mudra horoj gurinei se iye Purbaram Buddho Vihar no banenei jodi, ai ekko pillar dan guri biyai mui hiyongotte jodi hodo, Purbaram Buddho Vihar olunne hudu delu, Buddho bojilo nai, bhante bojilo se ekko pillar obo guri. Saddo agede tarar, ei dhoronor ekkan sompotti agede, bol agede tarar, ago jonmo punyo phole. O Buddho dhormor sikker preservation-otte, procharotte goda hiyongan tuli dim. Karon tara do majon elak. Thik ei dhoronor manujo ei sobab hono ekku ei dol ba ei barayo ei desonan jara jara sunon mobile-ot record gurinei. Je jagaganot Mizoramor begottun bej dangor largest Buddhist monastery building-an dhormo desona hall obo, dol obo do. Sen ekka sadeyo do bana tenga horoj gocchon, ei sei oye bile dangor oinei obo, siruk biruk dol nei, tenjong menjong ole. Architectural engineer design dinei di dol babinei babi gora odo se iyegan. Sei dangor hiyonganot hajar hajar manuj. Ama idu program ole gelle baro do hajar di hajar ugure hoito sombhoboto manuj obak. Ama pandel-o baneyede 140 foot lamba. Ekko pandel baneyede birat, jara jara Sibodanot jeyon dekkon, je manuj no adon. Babottana hoide hudu hudu. Sate ama hiyongan dangor ona dorkar, ei dhoronor ekkan babi ami. Je jaganot hajar hajar manuj punyo porot gadibatte ebak, se jaganot to baba nangan lekki age, mama nangan lekki age, wall of gratitude gurinei ekkan wall banebong ami. Marble pattor loi dol phul loi sajeinei sajei sot legi dibonge, "Pholona ta babotte, ta babo nange edokko, edok hajar ba ei post ba edok lakh tenga ei dhoronor donate gocche." Sei begottun bej largest Mizoramot Buddhist monastery, jot hajar manuj punyo porot gadibatte ebak, to baba nangan lekki guri thebo, to nangan lekki thebo, to mama nangan lekki guri thebo, nakko hojom no obo ekkena, satisfaction ekkan feel no obo. Sette je hono ekko manuj se dhoronor ma babo uddecche, jeda ok mora ok bap, jeda un do aro punyo bap ma ok. Mojjon bap ma ole sigunor uddecche sriti dinei de punyo hamebar jodi emon ekkan ham guribar mone hotte oi, tale ekko Buddho sasonor dayok ijebe sindi ek tela dona ama hiyongan tuli. Mui hobor pang de ek ek rokto bindu ek ek heyer saj. Soyong dhormo paline pale puran bola mongolotte ami hadebo. Mui firmly believe gorong more mui. Ejo sale ekko po ar ji ijebe ma bap seba guri. Ecche je poribar bo, ibot je dhormo iye organize gocchon, ama Deban babu po sabagunore ekkore ektal sadhuban noi. Tene jima budai do ene mor goro dokke. Igun bama holeyo saje mor, igun sodor begunottun bej holeyo saje. Oboidana Forest Monastery-ttun jare yo puranor dokke guri jara lagi agon, tara family sigun olakke more suge duge abode bibode ei sei bekkani. Ta sara je tara bhei bonunor, ji jamiyor, je dhoronor pobol je ekkan sedona jakki, baba dai baji thagode yo dhormo punyo gorana dorkar. Iben pure Bhogoban Samma Sambuddho inire appreciate gore de. O je yo onugami community hoide. Mugure nei ha pidine pidi hari loi no pare, edokke mohan punyo. Tare dagit gurinei guri sorene sore ghor dor puri fele dinei hari loi no pare, edokke punyo. O je yo, you cannot conquer by fighting. Fight gurinei guri tumi to joy guribe noi. Borong onugamiko hune hune jai de punyo ini sante hotte. Tomar bekkunor mongol ok, suk ok, aro amar Deban babu, amar jebar hadaindi, iye mane speech-ottun guribar hadaindi, iben ekmatro hombe. O, ei dhoronor posaba panai olode agojono punyo lagibo. Bhikkhu onar poreyo gom dayok dayika panayo punyo. Nek mok songsar giritti goranar pore gom posaba pana, ibeno punyo lagede. Manob jinghani panar pore dharmik ma bap pana, ibeno punyo. Punyo no ole enne posaba, enne ma bap, enne bhikkhu, enne dayok dayika no pai. Dayok dayika jonmanar pore Sadguru dorson gorana, bhikkhu siloban bhikkhu songho enne guri dorson gorana, ibeno punyo. Deban babure ekmatro hombe mui buro manuj, enough mature manuj ikko. Posabagun bekkun je jingiri jingiri je hadon gome gurinei. O, edokke dharmik posaba peye tui ikko bhaggoban. Murubbi turubbi gurinei guri jibonot onek kisu netritto do tumi, mui hobor pang agedi. Sokkene besi biyelo mui no lunong gidi sibotan ese ona tara ringi sande bekkani. Adamor bego dangor buro manuccho aro. Onek kisu jibonotte, manjotte, somajotte toma jinghaniyan almost sacrifice goccho. Ei agede boyossanot ikkunu. Ei murubbi ham, BJP ham, ei je ham goribe posaba bala oyon ikkunu, adamme manuj bala oyon. Gottok tara doge tara. Tara to je ekdin survive gora oibo, nije thenge nije dara poribo. Ikkunu ei somoyanot jidukko gom posaba agon, igunor meye doye guri thenei thei. Ikkunu tomar obode bujje burir haman olode sob somoi monanore hindi santo guri rageba. Moitri gurinei guri. Joto moitri toma monani, joto puran puror proti meye doye bhabona guri pariba, benne bile bondona gurinei guri. Onitto bhabona guri pariba, anapana bhabona guri pariba. Moronano sriti, o mui ekdin mori jem, ekdin mori jem. Iben do mubara gorana hoda noi na. Ekko 50 manuj aro 50 bojor manuj aro hoi bojor bajibo. 60 bojor manuj aro bej bajile hoi bojor bajibo. 70 bojor manuj aro bej bajile hoi bojor bajibo. Ta sara ekko 80 bojor manuj hoi bojor bajibo bajile. Sara jinghaniyan posaba palade, adam tadam netritto dede, onek kisu goccho tumi. Ei somoyanot bekkani bad dinei di, Bana sob somoi benne bille Buddho Dhormo Songho sebona gorana, moitri bhabona gorana, mongol kamona gorana gom. Gottok bagi murubbi turubbi hame je oi jani. O, gottok ebol tara. Dingani o doctor hocche mui. Bana gobir sroddha loi Buddho Dhormo Songhor proti monan ekkore poranan sacrifice gore. Iben aro surrender de. Self surrender gorana. Buddho idu hatiyar joma dena. Natthi me saranang anyang, Buddho dhammo me saranang varang. Onyo hissu soron nei ar mo. Buddho Dhormo Songho soron olode jibone ar morone, bajana ar morana. Iben mor ikko sej proyojon. Sotte aro bej sil palenei gom posaba peyo. Aro bej moitri bhabona sob somoi ei ekkore bej poran bola proti moitri bhabona, khanti, ei dhoronor guri sil palo. Sara jinghanigan seba goccho, siniyo punyo, sej proyojon. Sob somoi moitri, den, bhabona, dhormo chetona loi hade jaboi. Jinghani successful obo. Moranar agedi gom chetona gonney guri, jemon jobo dhormo punyo guri paribo, moitri bhabona guri paribo. Ar sei dhormo punyo moitri bhabona chitto loi je manuccho mori jei paribo, jinghanigan sarthok oye, sibe pobitro moitri poran bola proti doye meye chitto loi. Jinghanit ejana ei sot sarthok oye ekko manucchor, te hingiri more? Last ending chittobo je dhoronor chetona loi ekko manuj more, next jonoman destination tar sengeri oi jai edi. Sob somoi monanore moitri di, moitri bek poran bola proti koruna, hojpana, sil sodacharor proti. Enne dhormo gobin guri palenei pale tomar iyohal porohal jidukko manuj agon, ikkunu gore bare bekkun suge thakko. Iyohal porohal sugi ok. O bek poran bola drisso drisso sugi odok. Ei hodagan hone hoi, mo hodagan thum gorilung.